Lebiso la Morena Jesu ha le bokwe wena moratuwa wa ka e motle ya ratwang ke Morena Jesu haholo. Ke letsatsi le letle leo Morena re seriseng lona, leo Morena Modimo a tlotla a re tshedisa a re matlafatsa, mme re tlotla re bua re bala lentswe la hae. Re leba Morena Modimo ka monyetla o a re fileng ona wa hore re tlo bala lentswe la hae, re bue ka lona, re ikgothatse ka lona. Ka nnete re phahamisa boholo ba hae, re re Modimo o lokile ebile o ya tshepahala, o etsa dintho tse kekeng tsa etswa ke motho, jwalo ka ha ile Modimo ya halalelang, ya bolokang batho, ya sireletsang bana bohle ba hae ka lona lerato la hae le ka yona sireletseho ya hae. Ka nnete re leboha Modimo haholo he moratuwa wa ka, hobane Morena Modimo o re file sebaka ka jeno, mme re tlotla re ba hammoho, re thaba hammoho hobane Modimo a na le rona. Ngwaneso, ke rata hore ke ho amohele he le nakong ena ya molaetsa, ke re Morena Jesu o etsa hantle, bula pelo ya hao o amohele lentswe la Morena le molemo leo re tlotla re le bala ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng, ya tshepahalang, ya busang ka mehla yohle le ka dinako tsohle wena moratuwa wa ka. Ha re ya lentswe la Morena Modimo he moratuwa wa ka, bophelong ba rona ho na le batho bao re ka ba kgallang, bao re ka ratang ho tshwana le bona, hobane ho na le dintho tseo re di ratang, tseo re bonang ba di etsa. Re ba le dintho tseo re ratang ho bona di etsahala le rona bophelong ba rona. Ka nako e nngwe re ba rata jwalo hobane re bone hore ha ba ile ba etsa ntho di a etsahala. Ngwaneso, ho na le ka nako e nngwe yo re makallang dintho ha re bona di etsahala bathong ba bang, ebe re re na ebe ke mohlolo o mokakang, ebe ke mohlolo o mokakang ona o bonang kapa ona o rutlwang. Bebele e bua mantsana e re Morena Jesu o na tsamaya hohle a etsa batho bohle hantle. Ha na thola motho a kula Morena Jesu, motho ya jwalo o na tlameha kgothale hobane nako ya hae ya mahloko e fedile, hobane Morena Jesu o se a le teng. Ha Morena Jesu a fihla o lokisa dintho tseo ho sena motho ya ka di lokisang. Ha Morena Jesu a fihla o etsa hore le ba fokolang ba boele ba be matla, hobane Morena Jesu a se a le teng, a na le bona. Moratuwa wa ka ho no etsa le mohlolo o moholo. Bebele e bua mantsana e reng ka mora hore Morena Jesu a tharishe, ya ba wa tsoha ka mora matsatsi a mararo. Morena Jesu yena ya tswile ka mora matsatsi a mararo, o na ile a ka bua le batho le setjhaba se mametse a re a ke le dieng tempele ena le tle le bona hore ka matsatsi a mararo nka e aha. Ha ba batho ba ipotsa ba re tempele ha uwe ka dilemo tse 40 o re yena ka e ha ka matsatsi a mararo jwang. Bebele a e hlalosa e re batho ba ne ba sa utlwe, ba bile ba sa utlwisise hore o bua ka yena, hore la le ka ba mmolaya ka jeno ka mora matsatsi a mararo o tla ba tswile, o tla ba phela e le morena wa marena, e le kgotsi ya dikgosi, e le morena wa ba phelang, e le morena wa ba shileng, hobane bohle ka letsatsi la kahlolo ba tla tsoha, ba dumetse Morena Jesu ba tla tsoha ka letsatsi le lokeletseng. Moratuwa wa ka, ke rata hore ke tlo bua le wena mantsibua ka lentswe lena la Morena Modimo, mme ke rata re bue ka sehloho se reng re tla etsa jwang. Na ebe re tla etsa jwang? Dintho tsena re a di bona, re batla ho di fihlela, ebe re tla etsa jwang? Potso ena ke rata ho ke o botse yona, o tla etsa jwang? O shebile wa bona na lenyalo le ba mathateng, na o tlo e tlohela fela ntho eo? Re wa shebile wa bona hore dintho di hana ho kopana, o bona hore tjhelete ya hao ya fela ya senyeha, e fella ho sele mo sa lokeleyang.
potso ke ena na ke tla etsa jwang e ka nna ba o iputsitse potso ena hore dintho tse ding ha ke kgone ho itokolla ke faseile ke botawa ke ratang tata o senya tšhelete kgwedi fela ke bile ke a itjwetsa ke bua mantsana ke re ke la o qetela ke ya ntlong ya thitelo nkeke ka hlolo ke ya ntho ena yo hateletse e hana o tloela ha kgwedi fela o betse hore se ke ke nke e le nngwenyana e le nngwe e fetwetse pedi tšhelete e fedile hape hore ntate Thula ke rata o lokolowa le nna e be ke tla etsa jwang ke potso yeo re ka ga ipotsang yona moratuwa wa ka e be ntho yeo re ka ra etsang ke efeng ntho e re ka ga etsang ho lokisa boemo bo ke bofeng ntate Thula e ka ke senyama dintho tsa ka di sebetse hantle ke re ke qala mokukunyana fela dintho tsa ka di a bola batho ba tsa fihla fela ba botsa hore na apole ena ke bokae ebe ba fetela pele ba ba ka ke o motho ya charge price ka hodimo ho yaka ebe ntate Thula bothata ba ka bokae ebe nka lokisa dintho tse kae ore ntate Thula ke lekile bo ke a tseba ba itse modula hona o etse tjena ke bona dintho di ntse di sa sebetse hantle ke batlile mosebetsi ka dilemolemo ke bona ke ntse ke sa o thole ebe ke bo madimabe bo bokakang ke batlile ngwana dilemolemo ngwana yeo ha ke so mothole ebe bothata ba ka bokae hona le banna ba bana ba iputse potso ena e no bana o tata ho etsahala mohlolo o moholo mohlolo o ka etsahala o ma bophelo ba hao ke ka lebaka lena ke reng banna bana ba ipotsa potso ena e no bana na le ntho e ba eleletse o bana moratuwa wa ka motho ya hlokang thuso ke ena ya ipona o re ke tla etsa jwang mona a gore ke atamele ba ka tseba a gore ke atamele ba hlanka ba modimo ke bona na nke se fumane thuso haleluya ha o dumela morena Jesu ha o dumela modimo ya lokileng mohlolo ka etsahala bophelong ba hao ha re ya lentswe la morena modimo moratuwa wa ka buka ke diketso tsa bapostola kgaolo ya bobedi temana 37 ho isa 40 Acts chapter 2 verse number 37 to 40 ha re bale moratuwa wa ka e bale ka mantswe yana itse ha ba utlwa ho ba hlajwa dipelo me ba re ho Petros le ba apostola ba bang banna ba Yesu re tla etsa jwang Petros a re ho bona ba kang me e mong le e mong wa lona a kolobetswe ka lebitso la morena la Jesu Kriste tshwarelong ya dibe me le tlanka neo ya moya o halalelang hobane pallo eo e etseditse lona le bana ba lona le ba leng hole kaofela ba sa tla ho bitswa ke morena modimo wa rona atisa ka ditaba tse ding tse ngata a ba kgothatsa a re ipoloke mofuteng ona o kgopo itse ha ba utlwa ho ba hlajwa dipelo me ba re ho Petros le ho ba apostola ba bang banna ba Heso re tla etsa jwang Petros a re ho bona ba kang me e mong le e mong wa lona a kolobetse ka lebitso la Jesu Kriste tshwarelong ya dibe me le tlanka neo ya moya o halalelang hobane pallo eo e etseditswe lona le bana ba lona le ba leng hole kaofela ba sa tla ho bitswa ke morena modimo wa rona atisa ka ditaba tse ding tse ngata a ba kgothatsa a re ipoloke mofuteng ona o kgopo morena wa ka ke lentswe la hao re le badile ka Jehova modimo wa rona re kopa o itlotlise ka lona ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng ya tshepahalang re a leboha morena Jesu amen ngwaneso ke lentswe la morena modimo re a lebala mona mo re lebalang teng re lebala ka mora matsatsi morena Jesu a sa ileng a shwa me re tla hopola hore morena Jesu o ne a tsowe a bonwa ke mosadi ya bong ya neng a ile lebitleng a etse fela ho ya bona
hore o a mo tlola hore a tla a ske a bona mme aba le manyolo ya tla ho yena a re na le batlelang ya phelang ho ba shwileng ha morao ba mmona ho ditse ga gutla ba bolella ge morena o tsuhile ho twe hape banna ba bamba le leto ya ga ba ntse ba bua ka ditaba tsena tse etsahetseng ya ba kopana le morena Jesu ba sa tsebe o bua le bona mantswe ditaba tse molemo a ba hlalosetsa ha le mona ana tata ba botsa hore na le kgathatseile ke eng ba na kwena ya sa tsebe ditaba tse etsahetseng tsa Jesu Kriste wa Nazareta ya ntse a tsamaya hohle mona a etsa batho hantle Bibele e bua mantswe ana ho thuisa ba fihla motseng o ba fihlang ho ona ya ba re ha o kobaletse bana ba sa helelle go ke morena ho thuisa nako ya dijwa ha e fihla aba ngwathela bohobe la be le hona ba bona hore ke morena ya ba msa ba nyamella gona mo ya ba ke mo ba ipotsang bare na ebe ho ba neng re sa ka ga helellwa ho te hang ba tloela leeto ba khutlela ho ba bang ba bolella ba re bone morena o tsuile wa phela ka letsatsi le le ngabetsa itlhaisa ho bona a re ye dikgotso e be le lona mme a ba laela gore le ye thabeng yo ke tla le bolella yona le ya hodima yona mme re tla kopana teng ho thitse a ba le mo a ba betsa ba kgothatsa mme a ba budulela a boela moya o halalelang aba wanyolusa morena Jesu Kriste ho twe hang ha ntse ba lebeletse mo ya ba Bibele e bua mantsana ere ha ba fihla banna ba babedi ba re Jesu Kriste banna ba Galilee Jesu Kriste ene le mona o tlabetsa khutla ka sebopeo se wa nyulileng ka sona ho twe ba tloa ba boela ba banka ile nngwe ba ne ba dula ba rapela ha mmoho ba ne ba dula ba buisana ka lentswe la modimo moratiwa wa kae mo tla ratwang ke morena Jesu ha o fihla kgaolong ena ya bobedi e bua hore ka letsatsi le leng letsatsi le bitswang letsatsi la Pentakonta ha le se le fihlile banna bana ba ntse ba dutse ha mmoho ba dutse bohle ngalong e le nngwe ba le kgopolo e le nngwe jwale hang ha utlwala modumo o mogolo o tswa lehodimo o ka moya o fokang ka sefefo ho ntlo yohle ba leng ho yona ya tlala ona mme maleme a rohaneng a ka malakane a mollo a hlahela a tlahella a dula hodima e mong le e mong wa bona mme batho bohle ba ile ba tamela ha ba ukwa mohlolo ona o moholo o etsahalang ba ile ba ukwa modumo mohlomong o sa tlwaelehang mo mabedi wa Selma sa Tabernacle FM ka letsatsi le leng o lokela hore o utlwe dintho tseo ne mo kekeng tseo sa di tsebeng mohlolo o moholo o etsahala bophelong ba hao banna ba dutse mmoho ba dutse ba ntse ba rapela ya ba mohlolo wa etsahala o moholo moratiwa wa ka ho te bana ba le kgopolo e le nngwe taba ena ke thuto ho nna le wena hore moya o halalelang hore o tle ka hare ho rona moya o halalelang hore o be teng ka hare ho kereke ke ha kereke le bongwe ke ha kereke le kgopolo e le nngwe moratiwa wa ka e mo tla ratwang ke morena Jesu le mantsibueng a letsatsi la kajeno ha re ka ga khutla ga ba kgopolo e le nngwe re ka fumana kolobetso ene ha moya o halalelang re ka fumana tharollo re ka matlafala re ka tlala ka kganya re ka apeswa ke morena modimo ho twe batho bohle ba ne ba na le bona ya ba atamela batswadi bakeng ka ho fapana mo boneng ba le teng Jerusalema bana ba isiwe ko bana modimo kana Jesu na itse le skebela tloa Jerusalema ho fihlela le apesitswe ka matla ya le moya o halalelang o ya matlafatsa moya o halalelang o ya lokudi o a lokisa moya o halalelang o matlafatsa motho Bibele e bua mantswe ana moratiwa wa ka ere banna bana bohle kaofela bana ba maketse ba ukwa banna bana ba gorisa modimo ba phahamisa modimo ba te mohlolele ba ukwa kuona motho batho ba ba ka puo ya bona
bana ba utlwa ba utlwa ho thwe monna ya mongare ge batho ba tswang dibakeng tse fapaneng ho tla jwang ebe re ba utlwa ka dipolelo tse tsa rona kaofela ke a mo utlwa na hore Bebele e bua mantsana e re bohle kaofela bana ba maketse empa ne batho ka ba tlwaetse ho nyedisa ka batho ba tlaetse ho hobosa ya ba bang ba bua mantsana ba re empa ba bang ba soma ba re ba gotse veini e tswai ka mantswe a mangare bana ba tauwe ha se dipuo tse re ka ga utlwang tsena ha ona monyetla hore re ka ba utlwa bana ka nako e nngwe mohlolo wa Modimo o etsala re ntse re le teng ebe ha go hlokomela hobane re tlwaetse ho sonta haleluya Bebele e bua mantsana e re ya ba monna a bitswa Petrose wa ema ya ba Petrose wa ema a ena le ba 11 a phahamisa lentswe a bua a re banna ba Juda le lona bohle ba aheletseng Jerusalema tseba mmele mamela ditaba tsa ka hantle batho bana ha ba tawa jwalo ka le lekano e tseisa le hore ya boraro ya letsatsi empa hona ke taba e neng e bolelwe ke moprofeta Joel ha are mehleng ya bofelo ho bolela Modimo ke tla tshela nama yohle ka moya wa ka a moya ona o kene ka hare ho rona ntho ena re etse ka matla a rona ntho ena re etse re le rona fela na ebe re tla etsa jwang mohlomong ona le putso jwalo ka batho bana o tlise ha ba utlwa Paulo se a hlalosa Petrose a hlalosa ditaba tsena Petrose a tsela pele ho hlalosa Jesu Kriste a neng a ile a shwa hore a tlatle a phele ho tlo lona le monetse banna ba kgopo ba mo thabisitse ba mo bolai empa le ha o le jwalo o shwele hore re be le bophelo o shwele hore re matlafale o shwele hore re fetowe o shwele hore re etse batho ba batjha ba ntjhafetseng le bitso la Morena Jesu a le boko ho tlo ke mo banna bana ba botsang ba re ke mo ba tlalang dipelong tsa bona di tlala ka mehauhe dipelo tsa bona di hlabeha ka hare di hlajwa ke ba hlajwa ba bang ke dihlo ba dipelo tsa bona di ba bohloko ya ba bua potso ena kaofela na re tla etsa jwang na re tla itukisa jwang re se re sentse re se re tlhagisitse Morena Jesu ba bang ba mo tshetse ka mathe ba bang ba ka ba mo lwanela ho mo sireletsa ba bana ba shebeletse ha shapua ba bana ba thabetse taba eo itse ha ba utlwa dipolelo tsena Paulo Petrose ba bolella a re Jesu yeo le mo bolaile o tsuile o ya phela ke Jesu ya tsositsweng o Modimo o tsositse Jesu eo mme rona kaofela re dipaki tsa taba eo itse o bane ba phamisetswe letsohong le letona la Modimo me anke pallo ya moya o halalelang ho ntatai o khatsitse seo le se bonang le se utlwang jwale bana batho ba utlwa bohloko ba re sitilo ho bona Morena Jesu ona ile a bua Apostola Paulo a re Jesu ena o entse mehlolo hara lona Jesu ena o entse meka le mehlolo le bone a tsosa diritsa le bone difofu di bona le bone batho ba sa utlwing ba utlwa banna ba tshwerweng ke lepera le bone ba fodile lepera le sa fole le fodile Hallelujah. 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 Mratwa wa kabare na mohlolo ona o lukwa ona go ba le Morena Jesu o khatseditse moya wa hae moya wo o tlile ka rona ke bopaki ba lentsele ngodiwe ke mo profeta Joel hare mehleng ya morao ga ho bolela Modimo ke tla tshela ka hare moya wa ka o ba hlanka ba ka ba batona le ba basiani me ba tla profeta mapheko ona tla loga a bone dipono haleluya Morena Modimo ya lokileng o re tshepisitse o re fa moya o halalela me moya bona kwa batho bohle o tlo banna bana itsa ba hlabeya ka hare dipelo ya ba bua potso ena ba bua polelo ena ba re na banna ba Yesu re thuse banna ba Yesu le le dipaki tsa Morena Jesu re hloka thuso re thuse re tla etsa jwang moratwa wa ka ka nna ba ke potso ya o ipotsang yona o re na ke tla etsa jwang bothata bona ba ka ke a bo bona dintho di hana o ya moriti na
ebe ke tla etsa jwang na ke lekile dintho ena le yane ke bona di sa sebetse hantle na ebe ke tla etsa jwang na dintho ke tsena ha di sebetse molekane wa ka ha o thola mosebetsi o sa se ba motebetse na ebe re tla etsa jwang na monna bitsa Petrus a raba taba tsena o re ba ka nka jeno le ba kele di betsa lona ba ka nka jeno ha re bana e rene Petrus ya re ho bona bakang me e mong wa lona a kolobetswe ka lebitso la Jesu Kriste tshwarelong ya dibe yena moratuwa wa ka morena Jesu Kriste ke ena ya tshwarelang dibe yena moratuwa wa ka e motle morena Jesu a ka o fetola morena Jesu a ka o lokisa ka kganya ya hae banna bana le potso ena ka morao go ba utlwa mantswe a matla ba bone mohlolo ene ba tla o ukwa ho tla jwang ha re a ithuta puo ya batho bana empa batho bana re a bona kaofela ke bakaleli ya kaofela batho bana empa go ba utlwa ka dipulo tsa bona re ba utlwa ba bua molemo a bua ka leleme la tswahalo ya hae ke mo utlwa a bua ka yona moratuwa wa ka e motla ratwang ke morena Jesu mohlolo ona o ileng wa etsahala Unso ka etsahala nna le wena ya ba re makatsa batho ba ntse ba ka makala bana ba o kile le motho fela ba re yena o tla dula futsaneile hobane o tswaletse le lapeng la bofutsana ha ka ga itemoa ka jeno ya ba re sheba Jesu sefapano bebe le bua mantsana e re o tlile go rona ga be le bophelo ga mo bona ka o fetisisa gore morena Jesu ha bua ka sebele o re montate wa hae ile morena ya modimo o tlotlishwa ha re beya haholo re lokela hore re behe re lokela hore re atlehe e tswelentse la morena modimo le wa le buileng ha tata o beya ntate a tema hore a ngata fale mme a dominate a rene a fumana borena hodima lefatshe lena moratuwa ba ka borena ke ba ngwana wa modimo borena ke ba ngwana e mong le mong wa modimo letsatsi la ka jeno ngwaneso ke rata bua le wena ke re a ko ba ka sefahleho sa Jehova a ko ba ka mollo wa modimo ya lokileng hobane borena Jesu yena o tla o fetola moapostola Paulos e Petrus ya re ba ka le kolobetse ka kolobetse ya ho Jesu Kriste ka jeno ha ka ba kolobetsa ka kolobetse eo bophelo ba hao bo tla fetoa bophelo ba hao bo tla matafala dibe tsa hao di tla tshwarelwa mme ka o fetisisa ntho e tla re etsalla ke ena re tla nka neo ya moya o halalela ha o dule ditshileng re lokela hore re bakele dibe tsa rona ha re di baketse morena modimo wa tla o kena ka rona wa re fetola morena modimo a re etsetse ka mohau wa hae banna bana ba botsa ba re na re tla etsa jwang na ke a ikukwa mona mo ke teng ha ke a loka ke ditshila ke le ke qhadile malapa a batho ke entse bana hohle mona ke sitetse molekane wa ka o mmameletse le ha o ntse o le jwalo ke hloka ho lokisa ditaba tsa ka o ka di lokisa ka o atamela morena Jesu wa bakela dibe tsa hao wa kolobetswa ka lebitso la morena Jesu ha re bakela dibe tsa rona re a fetwa dibua tse ntjha moratuwa wa ka baka ka jeno baka sokolo ha ka jeno amohela morena Jesu bophelo ba go fetowe ba ka nke hona ba ka le kolobetse ka kolobetse e ntjha le kolobetse le bitso la morena Jesu batho ba ka le haiba dintho ne se di sa kopana la haiba no se entse dintho tse mpe tse ngata ka jeno ha ba utlwa lentswe le re buang ka lona ka jeno bebele bua mantsana e re lentswe la modimo le re ba ka mme le usokolowe banna ba botsa mohlomong ba re ingwetse empa re utlwa ka thagollwa ke yona ena ke moya ona o halalelang ha moya ona o ka watla ka re ho nna ha o ka wa tlala ka re ho nna wona moya o tla fetola o nyetse motho ya motjantja fetseng ya ka phela le lapa la hae o re ntate thulwa ke na le mo tse le shome ke sebetsa empa le se atake ha ke tsele bothata o ithekela sona ke na le dilemo tse le shome ke sebetsa ke le ka jeno lena ke ntse ke emela mohlagwedi fela ha kgwedi fela le tšhelete ya ka le pele matsatsi a mahlano a feta e fedile na ebe ke tla thuseha jwang o sobile ba o jwetsitse ba o thetsitse ba itse tšhelete ya wena ha e duletswa dipakeng tsa menwana ha o wa sheba fumana hore ha o bone na o entseng ha o sheba morao o sheba
tšhelete e o e sebedisitseng kapa tšhelete e fetileng wena wa bona gore e ngata gagolo empane ga ya fetola bophelo ba lelapa la gago empane ga ya fetola bophelo ba gago ka kakaretso gore na ntate Thulo boemong bona ke tla etsa jwang ba ka o sokologe o amogele Morena Jesu le morena le moboloki wa bophelo ba gago o tla fetoa o matlafale moratuwa wa ka e motle a ratwang ke Morena Jesu a ko o bake ka jeno a ko o sokologe ka jeno dibe tsa gago di tshwarelwe o tseba o phela ka kgotso le lelapa la gago o tseba o phela ka thabo le bana ba gago o tseba o fumana thabo o tseba o fumana matlafatso Hallelujah, hallelujah. Ke rapela modimo ka lebitso la Morena Jesu amba ame bophelo ba hao amba ame maphelo a rona a re fetole a re etse batho ba batjha ba ntjhafetseng bibele e bua mantswe moratuwa wa ka ba ka le sokolohe le bitsa lona di tle di tshwarelwe ba ka le sokolohe le kolobetswe ka kolo ka lebitso la Morena Jesu gobane bibele e bua mantswe ana e re lebitso la Morena Jesu mangwele o tla tla khumana abalo godimo le ba lefatshe le yona sikiene ba itseng ha e fole lebitsong la Morena Jesu e tla kokobela le ba o thetsitse ba re sekolong ga ge hane o ile empa le mosebetsi o ke wa o thola ka lebitso la Morena Jesu ka lebitso la Morena Jesu ke a rapela o modimo a bula o dikgogwa ntho yotlhe e ne yo sitisa ishwe ka lebitso la Morena Jesu e tloetseleng ya gago o phahamiswe ke modimo moratuwa wa ka ga o ka wa etsa qeto ka jeno wa re ke a baka ke a sokologa ke boelana le Morena Jesu ke itsepotse re ipotsang yona kena na re tla etsa jwang ntate Thulo bana ba ka ga ba gole nako e kang ke imme go kgalana na ebe ke tla etsa jwang ho bua ho Morena Jesu moratuwa wa ka Morena Jesu ke ena matla a rona o na le matla o fetola dintho o na le matla o lokisa o na le matla o re fetola o na le matla o re ntsha wena o re ntate Thulo na bogo na pelo ya ka ha ke rule ke thabile ha ke rule ke lakaletsa batho botle taba ena ya nsotla bogopo bona ba ke nang le bona ha ke borate empa nna ke bona ka ke sebile ke fetile lekgoba sebile ke fetile lekgoba ke bogopo bona ba haka pelo ya ka e dula le bohloko ka mehla ha ke bona mang kapa mang a mpontsha ke bona tlile ha ke mmona na tsamaya ka maoto ke bona sa kalama koloi pelo ena ya ka e ba le fika hape moratuwa wa ka gore na o ka etsa jwang bibele e bua mantsana e re ke tla kenya ka gare wena pelo ya motho ke ntsha pelo ya lejwe go motho ya amohetseng Morena Jesu a re Morena Jesu ke hloka o be kganya yaka Morena Jesu ke hloka o be mommoloki Morena Jesu ke hloka o mpulele ditsela o ntatlaise ka mehla yena motho eo moratuwa wa ka Morena Jesu a ka mo fetola Morena Jesu a ka mo matlafatsa Morena Jesu a ka mo fa thabo moratuwa wa ka e motle a ratwang ke Morena Jesu ebe dintho di tsamaya jwang bophelong ba gago a ko e ya ho Morena Jesu banna bana ba tla ba botsa ba re moya o halalelang o tla ta ho rona jwang hopola Morena Jesu a bua ka ona gore moya ona ke yona teacher ke yona mmueledi ke yona moruti ke yona mohoputsi ke yona mophethahatsi ke yona mommatlafatsi moshireletsi o na le rona ka dinako tsohle mme a ka mo fumana jwang ka o bakela dibe tsa rona ba ka o sokolowe ka jeno bophelo ba hao bo fetowe ba ka o sokolowe ka jeno o fetowe o betse ngwana wa modimo moratuwa wa ka ke itse ho wena e ka nna ba o kgathetse ko qhala malapa a batho le moratuwa wa ka batho ba sa o tshepa pela bana ba bona hobane o entse dintho batho ba sa o tshepa le motse mo phelang teng ha o le wa feta jarete ya molemo wa sheba ona go tsa ha ntse di feletse ya molemo wa sheba ona di patlo tsa etrateng di feletse hobane o le tsoho o go nthela ha ke sa rata le ho etsa le nna ha empa ona le moya o nsusumetsa ha ke kgone o itokolla ta intshwere ha di ntlohelle mo tekatsi mo ntshwere ha bo ntlohelle ke le kila o itokolla ke a hloleha moratuwa wa ka thagollwa ke ena
ha ba bua jwalo ka banna bana hore na re tla etsa jwang na ho a bakwa moratuwa wa ka ho a bakwa re bakela dibe tsa rona re sokolohe re kolobetse ka lebitso la morena mme dintho tsohle di tla kwakwabela dintho tsohle tse ne le bothata ho rona di tla kwakwabela ka lebitso la morena Jesu. Morena Modimo o tla re namolela, morena Modimo o tla re fa thabo, morena Modimo o tla re fa kgotso. Moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu, ha o ka wa bakela dibe tsa hao kajeno, ha o ka wa sokoloha kajeno, morena Modimo o tla o matlafatsa, o tla qalela ho bona ntho e ntjha kajeno, o tla bona hore ntho e ne etsa o ntho tsene di o lahlela tseleng, o bona o di buseletswa, ntho tsene o bona di sa sebetse bophelong ba hao, o bona o di buseletswa ka lebitso la morena Jesu, ka lebitso la morena Jesu, ka lebitso la morena Jesu. Moya o halalela, moya o halalela, moya o halalela, moya o halalela, moya o halalela. Akwa ikotlisa bophelong ba rona ka lebitso la morena Jesu. Moya o halalela sebetsa ka re ho rona, lokisa bophelo ba ngwana wa hao, lokisa moya o halalela, moya o halalela, moya o halalela, moya o halalela ke yena ngwana wa hao o etsa qeto ka je. Moya o halalela, moya o halalela o ko fetola moratuwa wa ka le maleme fela le tsela yo re buang ka yona ya fetoha ha moya o halalela o mo fihla la o etsa ntho nngwe le nngwe batho ba tla o makalla ba re wena ntho eo e tshwarang e ba ntle ha so ba ne ba ntle fela ke ka lebaka la tlolo ya moteng ba moya o halalela. Bibele bua mantswe ana e re ya tsetsweng ke Modimo ha a etse sebe, mme bile tsela pele e re ha re ipolela dibe tsa rona re ipolela melato ya rona, morena Modimo o ya tshepeha o tla re tshwarela tsona. Ipolele sebe sa hao kajeno, ipolele pela Modimo o tlo bona bophelo ba hao bo fetoha. Ipolele pela Jehova o tlo bona hao ekeletswa, o tlo bona hao matlafatswa. Ba tla morena Jesu kajeno, ba tla Modimo ya lokileng kajeno, yena o tla o lokisa moratuwa wa ka, yena o tla o matlafatsa moratuwa wa ka. Ha o tsotelle dilemo tseo leng ho tsona le kajeno ha ona o lemo di hlano di leshome es ha fela o utlwa moya o halalelang o na o dilemo di mashome a tsheletseng o bona ka o ya tamela le bitleng e re ko o jwetse bona moratuwa wa ka morena Modimo a ka o lokisa a ka o fetola. Bibele bua mantswe ana e re morena Modimo o kgotlisa dilemo tsohle tsa tahlehelo mme o re kgotlisa ka double portion. Yena Modimo yeo a ka o fetola moratuwa wa ka, a ka o lokisa wena le lapa la hao. Kgotsa o ye o sa tsebe na o iqetetse neng ha o ka wa baka kajeno ya ba Modimo o ntsha boikgantsho bo ka hare ho wena. Kgotsa e ka be ntse le teng wa tseba empa na ha ona ya ikokobetsang, ha ona ya ikokobeletsang e mo lelapa le qhalane kajeno, leloko le qhalane kajeno ke ka lebaka la hao. Ha o fihla o ya yena o ba qabantse kaofela o re ntate Thula ke sa rata moya ona ke o hloke. Ke a bona go kgotso ya hlokahala, bana ba motho ha ba phedisane ha mmoho ke ka lebaka la letsoho le ile ka le sebedisa. Ke ile ka bua dipolelo tse mpe, ke swabile, ke a itshwabela kajeno, ke hloka ho baka. Banna bana ba re na re tla etsa jwang, na ebe o nana o ka etsa jwang? Ke o morena Jesu fela o ka wa fumana phomolo, ke o morena Jesu fela o ka fumana tshireletso e ntjha, ke o morena Jesu fela o ka matlafala moratuwa wa ka. Bitsa ho Jesu, bitsa ho morena Jesu o fetohe a ka fetola bophelo ba hao. Moratuwa wa ka bo re ba dileng teng Bibele bua mantswe ana e re Mba Petrus a ema hara bona a re batho bana ha ba tawa, ke batla le nkutlwe le nkutlwisise hantle. Jesu Kriste o qhatseditse moya wa hae ka re ho bona. Jesu yo ye le mmolaileng o qhatseditse moya o halalelang. Moya ona o lokisa dintho, o hana ho thwe ntate ona sa ile matsekela a se a sa khutle, e hana ho thwe mosadi ona sa roba le hae, ngwana ona sa le stubborn. Ha Jesu a fihla a mo tshwara o fetola bophelo ba hae. Ngwaneso ya motle ratwang ke morena Jesu, re ka baka kajeno ra sokoloha ra amohela morena Jesu mme bophelo ba rona bo tla fetoha. Hopola hle moratuwa wa ka, ha e bona le potso ena jwalo ka banna bana hore ke tla etsa jwang. Bibele re baka
o amohele morena Jesu dibe tsa hao di tshwarelwe o kolobetse lebitso la morena Jesu o kolobetse o tshwarelwe dibe tsa hao bakang me emo le e mong wa lona a kolobetse ka lebitso la Jesu Kriste tshwarelwe nyadibe me le tankaneo ya moya o halalela le tankaneo ya moya ona o rutang batho o ba tataisang o ba matlafatsang o ba fetolang o ba etsang ba lokelehang o ba tlatsang ka thabo o ba tlatsang ka kganya le ka jeno moratiwa wa ka o ka etsa qeto wa re ntate Thulo ke a baka ke a sokoloha ke bakela dibe tsaka ke fetoha sebopua se setjha mme bophelo ba hao bo tla fetoha haeba bo na le potso le wena hore ke hloka moya ona o halalelang o thusang botse ya hao ko re na ke lekile dintho ke bone ha di sebetse ebe ke tla etsa jwang a ko batle morena Jesu Kriste bana ba tshwego ke lepega bana ba kene ka hara ba le babedi fela ba kena ka hara makgotla a Basiria mme ba qhalana ba modimo wa ba qhalakanya morena modimo yeo ya qhalakanya morena modimo yeo ya qhalang dintho tsohle tse sa lokang bebele ha e bua ka ena ere modimo wa rona ke mollo o timeletsang o timeletsa boitshwaro bo sa lokang a lokise ngwana ebe ngwana ya lokileng a lokise ntate ebe ntate ya philelang hantle ka kgotsa le mosadi wa hae a lokise mosadi ana le bohale a neng a sa hlomphe monna a kgutle a kokobele a ikokobetse ka lebitso la morena Jesu baratuwa ba ka ba batla ba ratwa ke morena Jesu ke le rata ka lerato le leholo empa le kgothaletso ya ka ke ena hore na o tla etsa jwang ba ka o sokolowe hore ntate Thulo re ba ka jwang re amohela morena Jesu le morena le moboloki le mophiriso wa bophelo ba rona mme re a fetoha Jesu eo a ka o fetola Jesu eo a ka o lokisa morena Jesu eo a ka o matlafatsa ke ena tau ya loko la Juda le hlomela la ntlo ya kgolo le hlomela le leholo le hlomedisang dintho tsohle mme yena a fihla o fetola bophelo ba ngwana wa motho a boye ke a metso go la ene le sefofu a tswetse le sefofu a boele a hone e ne le seritsa a boele a tsamaye a ne a tshwere ke lepega sa bile a beuwe ka thoko ebe lepega le a fola le wena bothata ba hao ha o ka botlisa morena Jesu bo ka fela ha ba go ntate Thulo ka jeno ke etsa qeto ke a utlwa pelong ya ka ke hloka ena Jesu ena o buang ka ena ke a utlwa re thabollo ya ka e ka fumaneha ho yena hobane o tla nlokisa a mfetole a mphe thabo a mphe kgotso a mmatlafatse a nkekeletse a nlokise le kelellong ya ka a ntshware ke be motho ya phelang ka boitlhompho ya phelang ka ho loka pela batho bohle moratuwa wa ka ke kopa haeba ko wena ya thonjwalo hore ke kgathetse ke bophelo bona bo ke bo phelang ka jeno ntate Thulo ke hloka ho baka ke hloka morena Jesu bophelong ba ka bophelo ba ka bo hloka morena Jesu ha bo monate ho hang ke lekile empana ha ona ntho e lokang ke hloka morena Jesu moratuwa wa ka ke kopa re o ntsale morao ka mantswe yana haeba o entse qeto ya hore o hloka morena Jesu a fetole bophelo ba hao ke kopa re rapele le wena o bue mantswe ana o ntsale morao ka ona hore morena Jesu Kriste ke a jeno ko etsa morena le moboloki wa bophelo ba ka kena ka pelong ya ka o e fetole o e lokise morena kena kelellong ya ka o e lokise le yona ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng ho tloha bonyaneng ba ka ho fihlela ka jeno ke a di bakela ka jeno ke a sokoloha ka jeno ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena ka jeno ke dumela pelong ya ka hore morena modimo mo tsositse bafung ka jeno ke a dumela hore ke ena fela ya ka ntukisang ke a baka ka jeno ke rata ho bolella batho bohle hore ke sebopua se setjha ke ngwana wa modimo ke tshetse la bobedi ke baketse dibetsa ka tsohle ke sokolohile ke hloka morena Jesu a ntukise a ntokafatse ka lebitso la morena Jesu amen. Morena Jesu Kriste wena ntate wa rona ya lokileng wena yo tlileng hore re be le bophelo re be re mo bone ka ho fetisisa wena tlilitsibulo la bafu wena ya tswileng ya phelang ya hlotseng dintho tse hlotseng batho ba bangata o tsusitse batho bafung
mafodisa mafu a sa foleng ntate peo ya hao kena o etse ka jeno maphelong a rona ke kopa go lokise morena o re matlafatse Jehova o re ne a lokileng o re sireletse ka mohau wa hao le ka lona lerato la hao ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste re nesetse morena o re ntšhafatse o re etse batho ba batjha ba ntšhafetseng ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka o entse qeto e ntle ya go amohela Morena Jesu e le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao mme ka jeno moratuwa wa ka haeba o bakile o baketse dibe tsa hao ke kopa ka lebitso la Morena Jesu Kriste wena moratuwa wa ka e motla ratwang ke Morena Jesu Kriste ke kopa o kene Facebook mo hona jwale o re ntate Thulo ka jeno ke bakile ke amoetse Morena Jesu le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba ka o kena Facebook o searcha Telang Thulo o tla e bona ka logo ya The Kingdom Academy o kena hona mo o nketsetsa molaetsa o re ntate Thulo ke amoetse Morena Jesu e le morena le moboloki le mophirisi wa ka moratuwa wa ka Morena Jesu o etse hantle o entse qeto e ntle o entse kgetho e ntle decision ya bohlokwa haholo bophelong ba hao mme ka jeno kgothaletso ya ka ke ena a ko batle kereke pela hao mo e ipapisitseng ka lentswe la modimo e buang ka Bebele fela le jwalo e sa o tshepiseng letho le tshwareyang ha e se Morena Jesu ya fetolang bophelo ya kgorisang ngwana wa hae matla a hae le kganya ya hae ya fetolang bophelo ba hae ka lebitso la Morena Jesu Kriste batla kereke e jwalo empane ha o na le monyetla o fihla patamong ha Thetsane ke kopa o tle o tlo sebeletsa le rona tshebeletsong ya The Full Gospel Church of God The Great Tabernacle sebeletso ena e teletswe pele ke ntate wa ka ntate moruti Dr. Jaka me ke kopa o me mahle moratuwa wa ka tlo sebeletse le rona o keke wa ikwahla ela hloko go mona re bua ka Morena Jesu fela a le jwalo a go tshepise letwa leo ka wa le tshwarang ka letsoho e ka ba o le letswai whatever e ka bitswang ka yona empane re ha ona le Morena Jesu o na le dintho tsohle e bile o hlotse me kgothaletso ya ka ya sehloho ke hore amohela Morena Jesu tsamaya le Morena Jesu o bolokehe tlo sebeletsa le rona sebeletsong ya mona matamong a Thetsane The Full Gospel Church of God haeba mohlomong he o batla o sebeletsa tshebeletsong ya The Full Gospel Church of God ha mmoho le rona kena Facebook searcha The Full Gospel Church of God Lesotho ebe wa botsa rona sebeletso o ka e fumana kae kapa o ka searcha ona Telang Thulo Facebook mo o re ntate Thulo ke rata o sebetsa le lona ke sebakeng se itseng ebe tshebeletso e haufi le nna ke e fumana kae Morena Jesu a o etsa hantle haholo a o hlolela o hlona fatshe moratuwa wa ka sebeletso tsa rona mona The Great Tabernacle matamong a Thetsane The Full Gospel Church of God ha Thetsane matamong re ba le tshebeletso labraro le leng e qala ka hore a botshelela mantsibua ho isa oreng ya bosupa e le tshebeletso ya thapelo re ba le tshebeletso e nngwe hape ka Sontaha 8:30 to 9 o'clock re ba le tshebeletso ya thapelo ya hoseng wena moratuwa wa ka 9 o'clock ya 12 o'clock re ba le tshebeletso e akaretsang tlo sebeletse le rona moratuwa wa ka o keke wa ikwahlaha go tshepisa lentswe la modimo le le jwalo le fetolang le lokisang motho Morena Jesu a o etse hantle bomme kgodinyana ya lona kgodinyana yeo le fueng go le iketeke kaofela ke rapela modimo ka lebitso la Morena Jesu gore e se ka ba o keteka fela ka dikobo le ka dishweshwe ge mpe ge pake keteko ye kgolo ebe ya go bolela Morena Jesu keteko ye kgolo ebe ya go amohela Morena Jesu le go bakela dibe tsa rona le go loka le go tshepagalla balekane ba rona ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya halalelang ha re amele thwanolofatso baratuwa ba ka Morena Jesu Kriste modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang a re thwanolofatse mme a re boloke a re gatse sefahleho sa hae mme a re hauhele a re diretse sefahleho sa hae o rona mme a re fe kgotso mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matshedišo re meya o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka bolokwa ke modimo sireletswa ke yena matlafatswa ke yena o entse qeto e ntle ka jeno ya ho amohela Morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao ka o fetisisa wena moratuwa wa ka le o mamela lenaneo lena o entse hantle may God bless you and keep you ya re kopana hape nako e tlang bolokwa ke Morena Jesu Kriste wena le bantu ya hao